Imara a Gundai Uíbh Fháilí. One daltaí Gaelscoil na Laochra éachtamá le garage that are wanted and Comórtas found in the ground. Bhí Comórtas Alína agrathe Grace O'Sullivan feisir Parliament in Europa agus an tan bhí an tunscnamh nó Comórtas go leisceil bhí ná found on the ground nó taca halamh agus an cospóir bhí an ná gnéanach na páistí písa Alína a thógáil le ábhar a chóirsála a bhailodís ó Maile nó mór hímpelirthe, so haar tréimhse tí seachtain na mar sin thug na gasar a fadaisteach brúscrán Maile, buidéal agus carchlár agus rudí mar sin. Tá sé déanta os carchlór srangáin, just rudí fáin tú i de bosca brúscar. Yes, it's one of my touch, come on. Tá sé mór is ó Grace O'Sullivan faoi an Timpeallachta agus rudí a ballú chun Alína dhéanamh leis. Tá mé dhéanamh go leor rudí leis an brach lás agus na Timpeallachta ag ballú rudí atá ar an talamh agus, yeah. Is léir gúil daltaí Gaelscoil na Laochra ag déanú obair na gapal ar son an Timpeallachta. Agus gúil tuiscint leidir acu ar an táhacht a bhain leis an achúrsáil. Joseph Macaí, Nuacht, Cúla4.